so levasa Nisita mi te uile toafa Ia ola lo anganga E malo silo alofa Pea o mai leleanga Nisita mi te ae maunga Ia ola lo anganga Sama mau ma oe Sama na tu e fai go fie Ua o se se yo wala Ai o te tau tino nei Ma o to atuli O a ule nei Yesu e tali amai Nisita mi te ae maunga Nisita mi e so levasa Nisita mi te uile toafa Ia ola lo anganga E malo silo alofa Pea o mai leleanga Nisita mi te ae maunga Ia ola lo anganga Sometimes it takes a mountain Sometimes a troubled sea Sometimes it takes a desert To get a hold of me Your love is so much stronger Than whatever troubles me Sometimes it takes a mountain To trust you and believe E malo silo alofa Pea o mai leleanga O nisita mi te ae maunga Ia ola lo anganga O nisita mi te ae maunga Ia ola lo anganga Ai le whianga I tātou ma le upuwhorwhola le atua ni e fiafi. Wala wina ma le whaaloalo o tātou nuu o le hapu no mai o tō wao, le au whaia tātou talo. Lo mātou tamae o I le langi. Ao sauni lo mātou nuu e whaalongo I se au mai lau fio. Mātou ole whaapitoa le nganga o lau fio e fio mai. A fio mai se e whaamatalaina le upu o lau fio di nei pō.
Ina ia manino ma malama lo fina ngalo mo i mātou. Saunia ma tāpena ai i mātou le aso e te fio mai ai. Lau mea whainga ruenga e vai i whaatau waa. Ta maha whaamanu mo le whaaupenga ina i lau lava mana. Ina i alu male manino lo fina ngalo. Ta pena ai i mātou mana i mātou ainga e le ngata o whaafita uli i mātou te ui ai. A o le sini mana whaamoe moe. Le aso e te fio mai ai. Whaamanuia i le whaafonga alo no. Ono usuafa Yesu. Amen. Nei tu la fiafi o te fiafia e. Whaafitai le atua i le avanoa wa umaua. Ai le ngata fo i lea. O le whaafitai launa auna taitai a maisa lau whainga ruenga. Ano nei avanoa matango fia wa umaua. Whaia ia o maawhiwhi au ane atua. Tātou sauninga tā manga e mahasani ai aso lulu taitasi. Pofia lava. Le atunu olo e alala ma e papa au ai. Tātou sauninga lea o le tā manga i aso lulu. Lea ua vea ai o ki lani. Ma o tātou sui. E wha leo ina le upu fola le atua. Nao e sila i le. Tātou tuswhaitau ai lunga tātou skrino i nā le a maua ai. Se finangalo le atua mo i tātou le nei afi. A wala mai ai se upu whaala e au mo i tātou. Tā pena masaunia whaatasi ai tātou le langi ma le ola e whaavavau. Loa manino tātou le fionga le atua. O le fionga le atua on tuspa ia mo sos tangata lava. Pe te e kale sia aso fitu sa motu to tasi pele ai. O le fionga le atua mo tangata umalava le tuspa ia. Mafuanga na whima e tusio. Le apostolo Paulo e a Timoteo. Ma yo tuspa ia umalava e mai le anganga o le atua ia. E whaapoto ai, e whaatonu ai. E o ai tātou. Ina ia ato toa ai o na lei. O le whanau a le atua. Saunia ma tā pena ai tātou i ngā ruenga le lei. Ai maise le aso e fio mai ai Yesu. Tātou tus whaitau lana o ne fiafi ma tātou. Ma le whiau a le atua. Ngā ruenga lau apostolo e lua sumar fitu. Whai upo sfulmar whaasi i whaangata mai tolu sfulmar lua. O le launga le nā mo i tātou le ne fiafi. Ma na o le maua se ni foi upo i whaautu ai le launga mo i tātou le whai upo e tolu sfulu ma le whai upo e tolu sfulu martasi. Whaapero na whaitauina ua manatu le au waa e so sola ese i le waa. Ma ua tuina ifo le tulula i le sami. Peisea i a latou ave ifo ni taula i le taumua. A ua whai atu Paulo i le taitai o le toa se lau ma tangata tau. A whai e le tu mau i latou nā i le waa. E le ma whai o na whaola ina o tau. Whaautu lea o ni ma whauwhaunga o le launga le nefi afi. Whai upo e tolus fulmantasi. I le whaumaina o le mau, i le whai upo e tolus fulmantasi. Whai mai le apostolo. I le au waa e maise o taitai, ma le au tau na latou malanga. A whai e le tu mau i latou nā i le waa. E le ma whai o na whaola ina i latou. O tau. Sa moa e maiso le kalesia e whapena le whiau le atua le nia fiafi. He mai whamtalanga tuspa ia ua manatu le au waa. Ai maise o taitai o lau taitoa se lau. Matangata tau na ilunga le waa. Ua manatu i latou e so sola ese. O lo latou manatu a so sola ese. Latou te ola ai. O lo latou o ese ma le waa. Latou te ola ai, peitai, whaftai le atua. Na iai le tangata le atua. Na iai le apostolo Paulo. O ia na laia la vea ina i latou. He mai whamtalanga. Ale apostolo.
a whai e le tū mau i la tau nā i le waa, e le mawhai o na whaola ina o tau. Sua iai, i le mata upu le luas furumare fitu, peto o luas lau fitus furumare ono, i la tau na i lunga o le waa. Na winga e leo ni tangata to i titi tangata na i lunga o le waa, e to tele. O nei tangata uma, manu e whano lo la tau ola, pe ana la tau le ustai le apostolo. Ina wala tau talia ina, le apapa iatu le apostolo, a whai e le tu mau i la tau nā i le waa, e le mawhai o na whaola ina o tau, na la tau manatu o le so sola ese, la tau te sao ai. Pei tai na iai le tangata o le atua, na ia lavea ina i la tau, ma ia whai atu a whai e le tu mau o tau nā, e le mawhai o na whaola ina o tau. Whape nā, le ata o le kalesia, le ata o le waa lea, e manao, o taimi e manao o tangata e alu ese mai le waa, ma le manatu e ola ai. Pe tai, Samoa e maisa le kalesia, mafuanga na na fitalai a Yesu. La apostolo Paulo a whai e le tu mau i la tau nā i le waa, e le mawhai o na whaola ina o tau. Haftai le atua na iai le apostolo. Haftai le atua na ia sila fia. Ona tangata na ilunga le waa. Ma ia alawina ai le apostolo ina ia mawhai. Ona whaola ina i la tau umana. Le ator whainga malanga. Lau le launga tele i malanga le apostolo. A muli anga i Roma. Pei tai e tā ua i hata u whainga malanga lea me tā upu e luas furumar fitu. Lea e wha au tū ai le wha aua lea tua i lea fiafi nei. O le hata o tātou whainga malanga. O lo tātou whai malanga nei. O le hata o le waa. O le hata o le wha o la tanga lea tua. Le ka le sia lea tua. E mana o lea tua tātou te tū mau ai. Ina ia wha o la ina i tātou. A mai leo le au tū o le launga i le fiafiri nei, tū mau i te tonu o le waa, e te ola ai. Ano winga e te le tū mau i fafo o le waa, e te le tū mau i pui pui o le waa, e te le pipi i le waa, a e te tū mau i te tonu o le waa. Stay inside the ship, you will be saved. Ma whai na whaola ina oi, pe a i te tonu o le waa. Tele tangata o le manatu o loi tu tonu o le waa. Wo oe malau le kale sia e maisa i lato uma o whaafonga mai. E tatau ona e mauti noa o lo e tu tonu o le waa. Aisea, le aso e fio mai a Yesu. E whaola ina i tato. Mafuanga nau whaautu o i whiau. Tu mau i tu tonu o le waa. Na winga po feo e ai, o e sila fia, ma e loa o nai te fafo o le waa, e te tau ona e te tonu o le waa. Aisea, wa tātou soifua maola nei, i taimi whainga tā o le soifuanga. Awa umai e le atua le awa noa mo i tātou. Tātou te sā ili ai ma le mautinoa, o lo o tātou iai te tonu o le waa. Whai launga, aisea, e tu maua i te tonu o le waa, leanga o te tonu o le waa, o lo iai le upu o le atua. O lo iai le upu moni o le atua. O te tonu o le waa, e te mauti noa ma e iloa ai, le fe au lai te tonu o le waa. Le a onga tuspa ia, le me fai mai ai le atua. E te si la fia i te tonu o le waa, po le ale mea le nai o ai. Po o ai le upu moni a le atua, pe le ai. E te iloa ai, pe o se upu moni le nae te ustai ai, pe ni upu tuu, mani whaatonunga tangata. Mafuanga na e tahua ai, ona e tu mau i to tonu o le waa. To tonu o le waa o lo iai, le upu a le atua, o lo ave ai fe au a le atua, e te iloa ai,
Po e saunga le mui le vaa le nae te alu ai. Pele ai. Le so e lua ai tu. Sa moa ma le ekalesia le atua. E lua ai tu e te tu ai. Pe te tu e te usitai le upu a le atua. Pe te tu e te usitai le upu a le taharako po satani. Mafuanga na fe mai Yesu la vaia o se le au ia te au. E au ese lea ia te au. No inga mana o mia i le atua. O lana whanau. I to tonu o le vaalea. Ina ia iai whaatasi mai ia. Le aso e fio mai ai. Ta ua leana e mauti noa. Le fiafi nei le kalesia e maiso i lato uma. O e whaafonga mai lo leo le fiafi nei. Ta ua ona e mauti noa. Le vaa le nae te anu ai. Po e tu mau i to tonu o le vaa. O le upumoni e le atua. Sa moa ma le kalesia. E leo se e kalesia se upumoni. Tele tangata e alalanga. O le kalesia ale nei o le mea moni. O le upumoni le nei. Sa moa e maiso i tato uma. E leo se e kalesia se upumoni. Ta ua na e whaafonga le upu o le atua. Yesu o ia o na o ia o le upumoni. Ioane su whaafa i upu e ono. Au nei le ala upumoni ma le ola. E le mawhai o nā watu se tasi tama. Pe a le hui mai i a te au. Yesu le nā, o ia o le upumoni. E le ngata i leo le afionga le atua. Le upumoni. Fai tau ni ane su fitu. E mai, o le mea moni foi, o la ua fionga. O le upumoni lea. E le ngata i leo le tu la fono le atua. Mafuanga na, o le so e te whaafafonga. Wala unga fai au ma tangata wale au ngā le tu la fono le atua. Fe mai whamtalanga, tuspa ia, sila salamo, sila suiva, sila whanua, o le mea moni foi, lau tu la fono. Mafuanga na e te tanga iai ma e sa ili ma le mautinoa, le vaa le na e te alu ai, e te iloi to tonu o le vaa, po le ale mea na e whai ai, po a o onga na e o ai, po a o ai le upu o le atua, pe o nae o ai upu tuu o tangata, ma manatu o tangata. Al mafuanga na ta ua ina e tu mau i tu tonu o le waa. La le ta ua o tu tonu o le waa o lo iai ni whatawhai taulanga. E ave ai le fe au le atua. Ina ia e mauti noa i le aso e fio mai ai Yesu. O lo o matua sa o le leile waa na e te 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 ai. Mafuanga na fe au le atua le fiafine nei. Mea na fe mai ele whamtalanga le apostolo. Ino Natali o Timoteo, tolus fumarwha. E mai a o oe Timoteo. Ia e tu mau i mea wa au ina i oe. Ma ua mauti noi a te oe. Nona winga. Sa moa e maiso i tato uma. E tatau ona e tu mau i mea wa au ina i oe. O a me wa au ina i oe. Le upu o le atua. E te le tau fia ni awa onga, whapau mani mea au mai e tangata ni o lato manatu. Ai te tu mau i mea wa uina ai oe. Ma ua mauti noa i a te oe. Ai sea, ina ua e iloa o ia na a o atu ai i a te oe. Ta ua le na o lou sa ili mai mauti noa. Pe o mea na ia o ai o oe. E le whaiwhi au, o le mea whai mai ai tuspa ia. O le mea naia o a o i tonu o le ekalesia, o le mea whai mai ai Yesu, mausitai ai. Mea na whai mai ai whamtalanga le apostolo i lo Natali o Timoteo, a o oe Timoteo, i e tu mau i mea wa o inai oe. O a mea wa o inai oe le ekalesia, le upu moni a le atua. Le upu moni a le atua. Wawa wina i tātou.
Ma ua mauti noa ai a te tātou, le wha moe moe. Ma fuanga na tā ua ai, ona e tū mau i te tonu o le waa. Po whiana mea nai te whaalongo mai ai lo leo. Le ka le sia e maisio i tātou uma. Sa moa o whafonga mai. Awane i e tū lo vai, whafo e tū le sio vai i te tonu o le waa. Mana o miana e iai a toa i te tonu o le waa. E te tū vai lua ai te tonu o le waa. E le iai se whaaleonga lua. Ai iai whaatasi a toa. E te i to tonu o le waa. Ma e mauti noa. I lo loto. Le awa onga tuspa ia. Ai se a. Ina ua e iloa. O ia na o atu wai ia te oe. E te iloa o le mea nai te alu iai. O le mea na whai mai iai Jesu. E te iloa o le mea nai whai mai iai whai whiau. O le mea whai mai iai tuspa ia. Ai se a. Whai mai whamatalanga le apostolo. Ina ua e iloa. O ia, o ia, Jesu. Na o atu wai ia te oe. Langa sa amene via ile atua. Ele ngata i lea. E whai mai Jesu lava ia. A whai tau te tū mau ia te au. A tū mau fo ia upu ia te au tau. Ono inga sa moa ele ngata. E te iloa Jesu. E te tū mau ia Jesu. A e te tū mau foi. I upu a Jesu. Ele ise me ta o se iloa Jesu. A ele usitai. Ele tū mau i le me whai mai a Jesu. O le tā ua le nā, o le whiau le whiawhiri nei. E le ngata te tū mau, a ia e mauti noa. Le mea le nā e te tū mau ai. Po e tū mau se upu pepelo. Po e tū mau i se me whai mai ai se tangata. Po e tū mau i le upu moni. Le mea whai mai ai Jesu. Mafuanga na whai mai ai Jesu a whaito te tū mau i a te au. No inga, tau te whai mai, tau te tū mau i a te au. A tū mau fo i la upu i a te au tau. O mea umalava tau te mana nao i ai. Tau te ole atu ai. O na whaia lava lea mo o tau. Mea nai tau ora tū mau i a Jesu. E le ngate te iloa Jesu. A e te tū mau foi. E te usitai foi. I le upu o Jesu. Langa e tele tangata whai mai wala tau iloa Jesu. Wala tau whaolaina ia Jesu. Ai le usitai i le upu o Jesu. A whai mai Jesu na whai leo me loto iai. Al mafuanga na whai mai e whamtalanga Jesu. Ai se tasi e fia muli mai a te au. Aua ne to e usitai o ia i a te ia. A ia ave e ia lona sa tauro. Ma muli mai a te au. Nona winga e leto e whaia ni o manatu. Te leto e pule oe ia te oe. Te leto e whaalongo se me whai mai eise tangata. Ai te whaalongo i le upu o le atua. E le ngata e te tū mau i a Jesu. Ai te usitai fo i le upu o Jesu. Le upu o Jesu, le fionga le atua. Upu na Jesu. Wa fio i le langi. Wa tatou le toi mafuta i le lalo langi nei. A olana upu le fionga le atua. Le whemai ei le Ioane ono su tolu. Whemai o le nganga le tupu ai le ola. Wa le ngalo tino i se mea. A o upu o te whai atu ai. O a upu. Upu o le fionga le atua. Tātou te ustai iai. Mea nai tau o le whaolaina. Mea nai tau o le tū mau i a Jesu. O le alava le me whemai a Jesu e whai. Whai. Me whai Jesu e te alu, whai Jesu e te nofo i lalo, whai Jesu e aua, whai Jesu e whai, whai Jesu e le ai. O le mele nā e te ustai ai. Tusa pe whai tangata e le ai. Mafuanga na whai Jesu a whai to te tū mau i a te au. A tū mau fo i la upu i a te au tau. O mea umalava tau te mana nao iai. Tau te ole atu ai. O na whaia lava lea mo otu.
O fiu Iesu I tangata. Le fe mai ai whamtalanga Iesu. Se ale mea tu te whai mai ai a te au. Le li ie ai tu te le whaia mea o te whaia tuai. Samoa e mai so le kane sia le atua. Ma fuanga na o le au le whiawhine nei. Tu mau I tu tonu o le waa. Ia e mauti noa. O e tu mau I le waa. A o le waa e whaola I nai oe. Le waa o lo iai le upumoni a le atua. Whafonga whamtalanga Iesu. E mai e toa tele la tutu whai mai e tau le aso le ni ie. Ma tau tele I perfecta ane e lo ingoa. O lo ingoa foi na matou tuli ai te moni. O lo ingoa foi na matou whai ai wāwenga e tele. O lo ingoa o tangata nei. O tangata na alalanga I le li. O tangata na tapua I le atua. Ma le manatu. O le atua la tapua I. Ai whai mai whamtalanga Iesu e toa tele. Na winga I le toa lai. Ai whafonga tani Iesu whai mai o na au tau tino atu ai le a te I la tau. Au te le I loa lava au tau. I na o ese ia au tau I a te au. O au tau o e whai a mi o le anga. Tangata e ala langa I le li. Mafuanga na e tā ua ai na e mauti noa. Le maa le na e te iai te tonu. E te tū mau ai. Se iau I le aso e whio mai ai Iesu. Nanga e le tasi se maa. E lua I tū e te tū ai. E lua ai tū. E te tonu o le maa o le upumoni I whaola tanga le atua. Pe te tonu o le maa. O I la tau o e le ustai le atua. Nanga e lua I tū. Le whai mai ai Iesu o na utau tino tuai le ia te I la tau. Au te le I loa o tau. I nā o ese ia o tau ia tau. O tau o e whai a mi o leanga. Sa mo lea la mi o leanga tangata ia. La mi o leanga. Twai tau tu spa ia whapertania. No na winga o le lawlessness. A mi o leanga. O le ami o le anga tangata ia Samoa. E ala langa le li. Ai la tau te I le tū la whono le atua. La tau te le tali tonu I ai. A tonu e tali tonu le iwa. Ai soli le tasi. A tonu e tali tonu le lima. Ai soli le silima. Al mea na whe mai e whamtalanga. Tuspa ia tuso ia kopo. O se tausi mea uma e soli le tasi. E lea ngā lea ia tau. Taua ne usta I tu la fono le atua. Samoa. Te le whai atu o le whape o au o le whaiwhi au as fitu Samoa tu tō tasi. Langa tasi le nā vaenga o le fionga le atua. E te tau na usta I ai. Ina ia whaola ina au. Le aso e fio mai ai Iesu. Sila foi. Tangata na wala au I le li. Pero feta tangata na launga. Whaiwhi au. Whamalo lo te moni. Tutuni te moni. Whamalo lo. I mai. Whaiwa menga I tele. A whima Iesu le ai o tele I lo o tau. Aisa. I le lopo ai le atua la na whaia. A o le ami o le anga tangata ia Samoa. E ala langa I le li. Ai la tau te le tau sia tu la whono le tu. La tau te te iai. La tau te whai manatu iai. A taua na whi aua le tua. Ia e mauti noa. Le vāle na e te alu ai. E te tū mau ai. E te ola ai. Le aso e whio mai ai Iesu. Waenga mua whi au. Sa moe mai so le kale sia. E iai a whāte tele tātou te whitaia. Le se teimi sili o na whainga tā. Mama tau tia e pe o na teimi leo o tātou ui ai. Tātou iai teimi o matangi. Matangi e angi.
Angi taimi uma. A o le wha sa moa. E se a angi se a wha. Au tatou iai taimi o wha te tele. Tatou te whtai ai. Tatou tele i manatu. Taimi whaingatā la tatou iai. Almena mana o ile atua. E te tā pena. Ina ia e mauti noa. Le maa. E te iai te tonu. Whai o pure sumar wha amata e tatou tus whaitau. E mai wale pipine o na pesi mai o le a wha te tele. O Eurokuto le ingoa. Tahua i lau loto. A tono mafuanga le na tusia ai tus pa ia. Le ingoa le a wha. Ina ia wha manatu mai a te tatou. Le taimi leo tatou iai. Tatou iai taimi o wha te tele. No wha pio no whai atu. Para malama tatou. Se a angi se a wha. A wha pēnā taimi leo tatou iai. E le ngata i lea. A or wha mai te tele o tatou iai. Wa fia ai le lalolangi a toa. O na winga e leo sita mai wha mai lea tatou te iai. O le wha mai te tele. Leo wa ui ai le pahaneta i taimi le. Mafuanga na le autu. Mai e iai a wha te tele. O na winga e sili atu mea i o le a tatou ui ai. Le fe mai ai le. Whamtalanga. Tusi o tani elu. Mai o mai aso vale. Mai o mai fo aso vale le aiso na tusa. Talu o fato a tupu o nuu. O ia lava aso. O na pofo ia e lavea ina ai o na tangata. O i lato uma o e wa tusia i le tusi. O na winga i le eisa isi taimi. E siri ai o na tatou. Tali tonu i le upu o le atua. E oho ma le taimi le nei. Winga a whaisa tātou whaatala le o le taimi le nei. E ta tau o na sili atu le wha mai ai o na pofo ia. E la vea ina ai o na tangata. Oi o na tangata. O i lato uma o e wa trusia i le trusi o le ola. Alaka sa abene via i le atua. Wha mai whai upu e lua e toa telefoi o e momoe le fuefu. O le ele la tau te ala mai. O isi i le ola e whaamavau. A o isi i le whaanumaina ma le inosia e whaamavau. Ano na winga e lua ai tu. O e momoe le fuefu. E ala mai o isi i le ola e whaamavau. A o isi i le whaanumaina ma le inosia e whaamavau. Ma fuangana tau ai le utu o au. Tu mau i tu tonu o le maa. O le maa o lo ave ai le upumoni. Le ata o le fe au o le atua. O i latou o e ustai ai. Ai sea, le aso e fio mai ai Yesu. E le o ni lotu e ave le laki. Te tari tonu i ai. E le o se e kale sia e ave le laki. O tangata o e ustai le upu o le atua. O tangata o e la tau te ustai le me whai mai ai Yesu. Le whai mai ai le isaia luas fumono whai upu e lua. Mai ina tō mai a pui pui o le langi. Ina ia ulu fale mai le nuu a mi o tonu. O ai le nuu ia. Nuu e le ato atoa. O le nuu na kawa i le a mi o tonu a le atua. A whai mai whai unga o le mau. A o le nuu. O e na lātou tausia le mea moni. E leo se nuu na lo lotu i le lotu ālea, o le lotu ālea. A o le nuu, o e na usitai i le upu o le atua. Ma fuangana tā ua hai. A whaia tātou te whtai ai. Ina ia wha mausani ina ai le wha tua. Ma le tali tonu i le atua. Te ala mai, e te le ala i le wha anumaina. Ai te ala i le ola e whaamava. Langa sa amene via i letua. E mai foi upo e sifuru marvalu. Ua matua fe la foa ina i mātou i le wha. O na la foa i le i lātou i le tae au. Le uta. Na winga ua mamafa le avenga.
E mai fai upo sfuruiva. O le aso tolu o mātou la fuai ai o mātou lava lima. Le vao mea nai le vaa. Sa moa e maisi o le kalesia. O le fe au le e mana o le atua e tau mai. A o tātou iai teimi whaingatā. O le teimi tā ua le nei. Na la fuai ai. Mea mamafa ma mea o le nei soifuaka. La fuai ai. Le tangata le anga, tangata tuai. Le tangata whamaualunga. Le whemei o na la fuai le i lātou. I le tae ao le uta, lo na winga. O le uta le maa. Whapena oi maau. Le a se mamafa o se uta o iate oi. Mana o le atua e la fuai. Taimi le nei e la fuai ai au maua le avanoa. Au mai e le atua. A lau e le atua whaamai. Ma wha e o mai. Ina ia whaamanatu mai ai te tātou. Wa te tau o rave ese mea uma o lo tātou. Wha o mamafa ia te tātou. La fuai mea uma. Ina ia e alu marmata ko fia i le atua. Mai whamtalaga, e peure sulua, wheu pumua o mau masani. Mai ave ese mea mamafa uma. Male aka sala e whaalave lave ko fia ai. Ai a tātou tau whetuli. Mai a tātou momoe i le ala tanu o loo i o tātou lupa. Tātou e whainga tāo na e alu ma ave ni mea mamafa. Ai whapēnaan whe au le ai au mai. Whaalata mai a te tātou. O ni mea mamafa. O ni mea o lo whainga tā ai. O na e ai tu tonu o le waa. La fuai. La fuai mea uma. Ai e tātou tū mau le upu moni a le atu. Mai ua tele aso le iloa ai le la po whetū. Ma ua tō ifo le a whātele ia i mātou. O na iu lea. O na ave sea uma lava. Lo mātou whaamoe moe le ola. Ai whaafetai. Whaafetai le atua o lo iai le tangata o le atua. Le apostolo Paulo. Lea. Na wina mai e le atua na angelu. Ma tau ia te ia. Whaafetai le atua. Le ngata i lea whemai le au auna. Whemai le maure esel tā ua ua. Bisi atu lumai. Salamo lea. Mai o le atua o le tātou malu ia. Malo tātou malosi. E whai o ia mawhisosoani silisili popua ngā. O le mea lea tātou te le whewhewhe ai. Pe whārili wina le lalolangi. Malulu wina maunga i te tonu o le sami. Pe ata lili ma sou o na sua sami. O whaanga te ina ai maunga. I lona maua lunga. Tā ua le nā o nei tū mau i a Jesu le pumoni. Tū mau i le upu a le atua. Le mewhai mai a Jesu whai. Ustai ai aisa. Na o ia. E toi whaatu i a te oe. I tala atu o le tūka mau. Le se kalesia, le se lotu. Le se whaiwhe au e toi whaatu i a te oe. Wa na o Jesu. O ia. Na te toi whaatu na i a te oe. Le aso e whio mai ai. Ma e ngaro na lua o tātou whi au. Ne ia whiafi whi mai leo le apostolo. E le aiso o tau wola e mau mau. Na o le maa. Sa moa ma le kalesia le atua. Whi mai whi au le atua. E le aiso o tau wola e mau mau. Na o le maa. Aisea. Pe a whai. E mafua o na whaasauga le muina lo wola. Pe a whai e te ustai le upua le tua. Na le ai leo so tau wola e mau mau. Na o le maa. Le maa o le ata o le kalesia. E whetai iai ma whaingatā. E whetai iai ma puapuaka. E whetai iai ma wha. A o tangata. Tangata e usitai le tua. E le aiso o tau wola e mau mau. Na o le waa. Ma fuanga na lo po la apostolo na whiawhi nei. Sa moa e maiso i tātou uma. Au e te pupole. Au e te atua tuvale.
e le aiso o tau ola e mau mau, nā o le maa. Mafua agana, whamai ai, Iesu la mai ia, Ioane tonus furuono ese tā ua o le maa. Me wau whapea lava o nāno whamai o le atua i le lalolangi. Wa iau mai ai lona tali e toa tasi na ia le whano. Se tasi e whaatua tua i hate ia. Ai e maua e ia le ola e whawha. Ina winga o le whina ngalo a toa o le atua. E le ai se isi e whano. E le ai se isi e mau mau. Ai ma fua na mau mau. O lau whiriwhiringa. O lau whiriwhiringa. Po whea le maa e te alu ai. Po whea le maa e te tū mau ai. A o le maa e whalongo i le thionga le tu. Le upu moni a le atua. Le whe au a le atua. Ma whai o le whaola i nai tātou. Ma fuanga rafe mei la apostolo le nei foi. Au te apapoa i atu i ate au tau. Ia au tau whamalolosi. A wai le aiso o tau wola e mau mau. Nā o le maa. Aftai le atua. Aftai e su e le aise ola e mau mau. Fai fo e mau mau lo tātou ola. Wa saunia e le atua le ola e whau. E mai nā o le maa. Aftai le apostolo Paulo. Whawanatu mai le fiafini. Ai se a whai upo e lusu tolu. Mai a wasa tu mai a te au ana pō. Le a ngelu a le atua e ona au. Mai le apostolo. Le au waa mai lato uma nei lunga le waa. A wasa tu mai a te au ana pō. Le a ngelu a le atua e ona au. O te au na iai. Ta ua fe au le fiafini nei e te fasili ai. Po ai le te au na iai. Po ai e ona oe. Po ou oe le atua. Pe ou oe satani. Fe mai whamtalanga le atua. Awa sa tu mai a te au ana pō le a ngelu le atua. E ona au. Ta ua le nao lo i loa. Po whele mea nai te iai. Po oe pule le atua i a te oe. Pe pule satani i a te oe. Po e au nei le te apolo satani ta rako. Po e au nei le atua. Aisea, mauti noa le lei. Tali tonu i ai, le apostolo. Fai upo e lusu whawhe mei ua whapea mai, Pauloe. Au e te whewhe. E ta tauna e tui luma o Kaisara. Whauta foi. Ua whoa i atu e le atua i ate oe i lato uma ua whoa lauma oe. Tali tonu man mauti noa le apostolo. Aftai le atua. Fai upo e lusu lima whi mei o le nei ali ie. Ia o tau wha malosi. A wā o te tali tonu i le atua. O le a wha pēr lava. Pei o na wheta lai mai ai a te au. E le ngata i nea. A o le tali tonu o le apostolo i le atua. Wha pē nā tātou. Ka mato e tali tonu. E te tali tonu e le mau lo wola. O e tali tonu i le atua e te le tu la fo ina oe. Po naua e wheme mea i coronavirus. Arta ua nā whi aua le atua. E mai a wā o te tani tonu i le atua. O le awha a pēr lava. Pei o na wheta lai mai ai a te au. Mafu anga nā ese taha ua whamtalanga rea Isaia. Isaia ese taha ua na whiawhi nei o mau masani. Mei aua e te whewhe. A wā o te i a te oe. Aua te white pai, wa o a ua lo watua. O te whaamalo sia oe. E moni o te wsosoani a te oe. E moni o te tau fia oe, i lo lima tau matau. E iai le amia tonu, whaftai le atua. Whaftai o lo e la vea i a te matu. Mafu anga nā, on whai mahenga no na lua o le launga. Le kalesia e maise e tato uma. E le aiso o tau wola e mau mau. Nā o le maa.
sila fia e le atua i tātou. Tātou tele whanau mai o sila fia e le atua. Pe a whai, tātou te ustai le upo le atua. Le kile nā, e ma whai o le whaola ina i tātou. Le aso e fio mai a Yesu. Man vaenga lo na tolu. Taula ia Yesu lo whamai moi. Na ua whaasolo pia na whaatia le whainga malanga. E mai whaamtalanga e tuspa ia. Wala tau la fua i tau la wha i sami. Ai ese ta hua whaamtalanga ne hatuspa ia. Mai wai ai tā tau le nā wha moenga e peise taula o le aganga. E le mato sina, ma ua mausani. E o foi i tonu. Tala atu o le ie pui pui. Haftai le atua. Wai ai tā tau le nā wha moenga. Na winga o afa mai te tele. O a mea tātou te ui ai. O mea le i ui ai le lalo langi mua mua. Taula ia Yesu lo whamoe. Taula ia Yesu lo whamoe moe. Ma fuanga na tā ua ai. Na e tū mau ia Yesu. Ma e tū mau i lana upu. Ustai ai. Le hali me whamoe ia Yesu. E le to e whaia ni o tātou loto. Ai whai ni me whamoe ia Yesu. Ma wai ai tātou le nā whamoe moenga. Pei se taula o le anga. Taula iai lo tātou whamoe moe. E le ma whai e se mea. Ona ave e sea. Mai whai upo e lusu iwa. Mai ona whiwhewhe lea. Nei la fo ia i se ngao a. Na winga wa amata. Ona nga i atu le waa. Ini motu e hawhia ai. Wana ta lata le waa i uta whai mai lea ona lafo i fo leo taula e wha. I le tau muli. Ma ua ta talo i lato. Ina i ao. Ta hua taimini nei. Taula ai lo wha moe moe. Au ana i aise me ave sea. Ai a taula i a Yesu wana mauti noa i leo pumoni. Mai leo taula i a wha. Wha lau tele ai whi au le whiawhine nei. Mua mua Yesu ai mua mua. Lua o le wha tua tua. Wha tua tua tātou te samavali ai. Wha tua tua tātou te manu malo ai. Wha tua tua tātou te tani tonu ai a Yesu. Tolu o wha moe moe. Wha moe moe ai. Awana i ai seisi mea te wha moe moe ai. Mai le apostolo a whai e ngata i nei o langa. Mea tātou te wha moe moe ai. Wa sili lo tātou maa leia i tangata uma. A tā ua le nao. Taula i ai wha. Taula ai lo waa. Taula ai lo wha moe moe. Ma lo wha moe moe. Ina ia tini le aso e fio mai a Yesu. Ma le taula lora wha o le alofa. Alofa. O le fina galo lea o le etu. Samoa o le alofa. E ma fua ai o neustai. O le alofa. E le gata e te alofa ai lo uso. A e te alofa ai le atua. Ma fuanga na Samoa e leo neustai le upo le atua. O le alofa. Tu la fono o le atua o le alofa. E le fa o la ina ai se tu la fono. A e tausi ona o le alofa. Ioane su fa su lima fi mai fa mtalanga tuspa ia. A fai tau te alo lofa mai a te au. Tausi mai au polo inga. Tausi mai au polo inga. Sa moa mafua anga nai tausi ai. Le kale si al mafua anga nai tausi ai. O le alofa i netu. Naka i leisi au gāt, whai mai ai te alofa i nea tua. Ai te leo muli muli e tausi i me whai mai ai nea tua. Mea nai tau le alofa i nea tua. Mai whamtalanga re, koronita su tolu. Mai a whai te tau tala i gana tangata a toa ma angelu. Ai le aiso ua lofa, e lea ngā. Sa moa pe te iloa tuspa ia a toa. Pe te whamalo lo mai. Pe te tutuli me. Te moni, pe te whai wāmenga, ai whai te lea lofa i lea tua i lana upu. E le ma whai o na whaola ina i tātou.
Ma fuangara e taula ai a Yesu lo whamoe. E mai leo whai upu murmuri whaau tua e whiau. Ese re tahua. Whaftahi le apostolo. Mai ala mea i nei tangata e toa tene. Whaftahi le atua. Na e whatanga ina le a wha. Whatasi manawa wauna. Ina i ala mea i a te inato. Lua salau fetus furuano. Tangata nei lunga le maa. Se manue mau lo lato soifua. Peitai. Whaftahi le atua. E mai whamtalaga na apostolo. A whai e le tu mau i la tau nā i le maa. E le ma whai na whaola i na auto. Taua le nā. Olo tu mau. I te tonu le maa. Ma le mauti noa. Le maa le nā e te tu mau ai. E te le tu mau i te tonu ma le masaro salo. A e te tu mau ma le mauti noa. Whapei o le apostolo, whafonga. Whamai ua ou mauti noa le nei mea. Nei se masaro salo le karesia. Sa moa wa poto mai tato umo whafonga mai lau leo le fiafine nei. Mai le apostolo ua ou mauti noa le nei mea. Nā le mea, ou te tu mau. Tātou te tu mau whaatasi fo i uma. Ina i anu walu au tau. Ma ia fia i le whaatuatua. Ai sea, ina ia whaatupu tene ina ai, lo au tau oni oli. Ia ke riso Yesu. No inga e ui a wha, e ui wha mai. A e tupu tene ai lo tātou oni oli a Yesu. Mare wha moe. Ua ia saunia mo i tātou. Ma fuangara nā e mauti noa ai. Aua e te tu mau mara whimeme ai mara masaro salo. Tu mau mara mauti noa. Mara sa ini le tua. E te inoa ai, le mea nā e te alu i ai. Pe o se opu moni pene ai. Po o si tai le me whemai ai le tua. Pene ai. Ma fuangara whemai ere i ane sulima le tato whaitawina. Whai upo e fitu. A whaito te tu mau i a te au. A tu mau fo i au upu i a te au tau. Nona winga e le gata e te tu mau i a Yesu le te ola ai. E te iloa le te alanga ai. A e te usita i le mehe whai mai ai. Fe au le ale atua e le fiafi. Le kare sia e maise i tato uma. Le nuu. Ai maise o Samoa o lo whafonga mai no leo le le fiafi. Tato sauninga tā manga. Tā huare na ono tu mau mara mauti noa. Aua na masaro salo. Aua na atua tu vale. Ai tu mau mara mauti noa. Ua nao Yesu e whaolai nai. E mai lera whai unga tātou la unga. Ma enga mua e iai e wha te tele. Tātou te whitai ai. E nei lope uma atu ne nei wha mai. Ai o mai na isi mea e matautia e sini atu. Tātou wa ai lunga o internet. Ai mai se o penga te whai langi. Ne tele o mea o fotua i mai. E le ngata o tui ai tangata. Ia o masini e tui tu tono o tātou tino. O tātou iai teimi whaingata. E iai a wha. Ia tātou i loa mautinoa. E sini atu mea ia la tātou ui ai. Al mafua angara nai te tu mau ai. Ma le mautinoa i te tonu ana waa. Nei se masaro salo. Lua. E le aiso o tau ola e mau. Le aise ola e mau. Pe a whai tātou te tu mau. I na upumoni. Ustai ai. Whai le me whemai ai Yesu. Ma le mea lona tonu. Taula i a Yesu no whamai. Ma le mauti noa o Yesu lea. O no taula i ai. No tātou whamai mai. Au tū lea o au le whiawhine nei. Tū mau i tu tonu ane waa. Po whera nai te iai. Le whiawhine nei. O lau te talo i lea tua. Ia e iai tu tonu ane waa anu pumoni. Ia e tu tonu ane waa. Ma le mauti noa, le aise masaro salo. Ma lo sa ili le atua.
Ma e usitai le upu e whai mai ai. Le atua. Naka le aso e fio mai ai Yesu. E le aveani a tātou e kāne sia i le langi. Po le alo whai whi au ni sa moa fitu tuto atasi. E le avea ia au le ola e whamavau. Au te iai. O na ua utu mau i le mefe mai ai Yesu. O te iai le ola e whamavau. O na ua ustai le upu ane atua. Tahua lea o tātou la unga. Fe au ane atua ne e fiafi. Ma fuanga nā. Na wina mai ai. Ne atua lo nalo. Samoa ina ia le whano i tātou. Mana onga a tō le langi. Ia wane ia iso tātou e whano i leo langa le nei. Ai e tātou ia i leo la e whaava. Stay inside the ship. You will be safe. Whamanu ia le atua le i fiafi. Alofa le nganga o le atua. Whalau tele le whiaua le atua i le nei po. O na suafa Yesu. Nau whaia tātou talo. Lo mātou ta mae o i le langi. O mae argaru e gata gata. La fo i atu le mana o lau fio e te galue i na o fina galo ma wha moe moe. A wae le ma whaia e le mahalosi. Na o le agaga o lau fio. Le agaga e tupu ai le wha mahalosi. Le agaga e le fefe ai se me tasi. Le agaga e tali tonu ai ma wha atua tua i lau fio. Wha manuia sa moa uma e maisa o lau e kāne sia. Wha afta Yesu i no wha afonga mai. Amen.